Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb tsoom phooj cov ywg, tsoom saib cov pom cov mloog sawv daws thoob plaws qab ntuj txhua txhia lub teb chaws. Tseem ceeb hnub no peb tsoom kwv tij cov nkauj muam Hmoob sawv daws peb txhua leej rov qab tau tuaj sib ntsib, peb los mus sib koom ua ke tuaj rau saum huab cua twb yog hnub 23 lub 9 hli xyoo 2024 lawm. Ntawm kuv los vam cia siab tos nej sawv daws cia siab txhua tus kuj ntsib kev noj qab zoo, nej txhua leej yuav txais txoj kev kaj siab lug thiab. Ces ntawm kuv tus kheej mus tshawb qab taug tau me ntsis xov xwm ntiaj teb kuj yuav tuaj tham txog kev tsov rog Ukraine thiab kuj los mus tham me ntsis txog kev sib tw nom nyob rau sab teb chaws Amelikas. Rau hauv qhov ntawd kuj los tham ntau qhov xwm txheej uas sib tawm tsam ntawm Suav thiab nrog rau Amelikas tib yam nkaus. Cia siab cov niam txiv phooj ywg nej yuav koom kuv kom tsim nyog nej lub sij hawm tuaj ntsib rau kuv hnub no es peb los mus mloog xov xwm thaum pib txog rau qhov kawg thiab. Raws cov ntau xov xwm ntiaj teb tam sim no kuj tau muab tshaj tawm tuaj kuj tau piav meej qhia tseeb txog tam sim no kev sib xaiv nom nyob rau lub teb chaws Amelikas xwb, tiam sis kuj ua rau teb chaws Suav thiab Lav Xias muaj txoj kev ceeb thiab ntshai loj kawg nkaus li. Yog li nyob rau tam sim no raws cov xov xwm kuj tau tshaj tawm tuaj kuj tau tham txog Donald Trump thiab nrog rau pog uas Kamala ntawd txoj kev sib tw sib xaiv nom ua tus thawj coj nyob rau teb chaws Amelikas. Yog li tam sim no raws li ntaub ntawv tau qhia tseg hais tias tam sim no Donald Trump kuj tsis kam sib tw nrog rau pog Kamala uas yog txoj kev sib xaiv nom nyob rau zaum ob lawm thiab. Vim rau qhov tias nyob rau tam sim no pog uas yog Kamala no nws kuj tau yuav ceeb toom rau Donald Trump thiab kuj yuav tau sib tw dua ib rooj kev sib xaiv nom, tiam sis Donald Trump tsis kam lees qhov uas yog kev sib tw zaum no. Yog li tam sim no kuj txhais tau Donald Trump kuj muaj txoj kev ntshai thiab txoj kev poob ntsej muag nyob li tsam tsis raug xaiv ntau li pog uas Kamala. Tiam sis raws li cov ntaub ntawv xov xwm kuj tseem tau qhia ntxiv hais tias Donald Trump tsis yog ib tug uas lam tau lam siv lub sij hawm tsis muaj nqis rau los ua dog ua dig zoo li tam sim no thiab. Vim rau qhov tias Donald Trump kuj tau hais tawm hais tias Donald Trump qhov uas tsis kam los mus tw nrog rau pog uas Kamala no vim yog Donald Trump no nws kuj yuav siv lub sij hawm kawg, yog lub sij hawm tseem ceeb uas yog xaiv kiag tsa ib tug los mus ua tus coj ces Donald Trump mam li rov qab los nrog pog Kamala no sib tw dua zaum ob. Yog li txoj kev sib tw zaum no thiaj li ncua los txog rau tam sim no los yog txoj kev sib tawm tsam lawv kuj thuam txog Donald Trump yog ib tug siab phem, yog ib tug ntxeev siab, yog ib tug uas coj tsis ncaj qhuab yuam pej xeem noj no. Ces yog li tam sim no ntiaj teb los yog uas lub teb chaws Amelikas tsis xaiv Donald Trump thiab Donald Trump kuj raug xaiv tsawg dua li ntawm pog Kamala no. Yog li nyob rau tam sim no kev sib xaiv nom xaiv tswv ces ua rau teb chaws Suav muaj txoj kev ceeb ntshai vim nyob li tsam Donald Trump tau yuav ua tus coj no ces lub teb chaws Suav yuav mag txim yuav mag ntau tsav ntau yam txiav kev lag luam no na. Raws li ntawm teb chaws Suav kuj tau ceeb ntshai vim Donald Trump ntxub teb chaws Suav, Donald Trump tsis nyiam Suav ib qho li. Yog li tam sim no Donald Trump kuj yuav tau los ua tus coj ces Donald Trump kuj tau tshaj tawm me ntsis hais tias yog Donald Trump tau ua tus coj ces cov ntiaj teb uas muaj kev koom tes nrog rau Lav Xias na yuav tsum ntsib teeb meem tag nrho. Lub teb chaws twg coj tsis ncaj li thaum Donald Trump poob nom ntawd, lub teb chaws twg ua tsis haum rau Amelikas ces yog Donald Trump tau coj ces yog li cov teb chaws ntawd yog cov teb chaws raug txim ntag. Ces yog li tam sim no Suav kuj ceeb ntshai nyob li ntshai tsam Donald Trump tau rov qab los ua tus coj no ces lub teb chaws Suav yog lub thib ib uas yuav mag txim thiab no ces tam sim no pog uas Kamala no ces pog no yog ib tug uas tsis nyiam Suav tib yam nkaus li thiab no. Pog no yog ib tug uas nws ntxub Suav thiab tiam sis nws yog ib tug uas siab muag, yog ib tug uas lus tsawg, yog ib tug uas ncauj sib no ces ua rau tam sim no Suav kuj tsis ntshai pog no pes tsawg npaum li uas Donald Trump. Donald Trump no ces yog ib tug neeg uas nws lub ncauj lo lus hais tau tawv qhawv thiab yog ib tug neeg uas npau taws, yog ib tug neeg chim siab sai no ces nyob li tsam tau xaiv ua nom ua tswv ces yawg txiav txim siab sai dhau lawm no ces Suav yuav ntsib teeb meem no ces qhov no yog qhov Suav ntshai Donald Trump dua li ntshai uas Kamala no. Ces yog li qhov kev sib xaiv nom xaiv tswv nyob rau tam sim no tseem tsis tau paub hais tias seb ib ob hlis tom ntej no thaum sib xaiv tsa kiag ib tug ua tus coj lawm seb yuav zoo li cas. Vim rau qhov tias tam sim no pog uas Kamala no yog pog yog ib tug uas keej kawg nkaus nyob rau tam sim no raug neeg xaiv coob kawg dua li lawm xaiv Donald Trump thiab. Tiam sis raws li cov xov xwm tau hais tawm mas Kamala no yog ib tug uas zoo li nws coj tau zoo thiab yog coj ua tau ib tug coj, tiam sis Donald Trump kuj thuam pog no yog ib tug coj tau tsis zoo rau pej xeem no thiab no. Ces qhov no yog qhov kev sib thuam kev sib tw ntawm Donald Trump thiab pog uas Kamala no. Tiam sis pog Kamala no ces tam sim no pog raug xaiv ntau dua lawm thiab, tiam sis Donald Trump no ces yawg ho yog tus uas pej xeem huab hwm vim rau qhov tias ntiaj teb ntshai na. Ces qhov no yog qhov uas lawv pom tau tias yog lub teb chaws Amelikas yuav ruaj ntseg ces Donald Trump coj no ces ntiaj teb luag ntshai dua. Qhov no yog qhov uas ntiaj teb ntshai. Ho nyob li ntawm pog Kamala no yog ib tug pab tau pej xeem kom muaj noj muaj haus dua thiab. Qhov no yog ob qho uas lawv muab kev sib tw nyob rau zaum no ces yog ib qho uas muaj ceem kawg nkaus nyob rau teb chaws Amelikas tam sim no. Ces yog li tam sim no Donald Trump yog kuj tau hais tias, yog hais tias Lav Xias tua Ukraine, Ukraine ho tua Lav Xias no Donald Trump tau xaiv ua tus coj mas kev tsov rog ntawm ob lub teb chaws no yuav tu nrho li peb hnub nkaus xwb los yog 24 xuab moos xwb ces kev tsov rog tiav li lawm ntag, tsis muaj kev sib ntaus sib tua tau ncua ntev li npaum uas thaum Joe Biden tab tom ua nom ua tswv nyob rau teb chaws Amelikas. Es Joe Biden pheej qog qeb txog qhov hais tias tsis pub NATO lawv siv riam phom, tsis pub Ukraine tua lub teb chaws Lav Xias no ces Qhov no yog qhov uas Joe Biden ua nom ua tswv ua tus coj tau peb plaub lub xyoos, plaub tsib lub xyoos no ces Joe Biden ua tsis tau ib qho zoo li. Joe Biden tsuas yog uas ncua lub sij hawm kev tsov rog xwb, yeej tsis pub lub teb chaws Ukraine siv cov riam phom tua kev ncua deb rau uas hauv lub teb chaws Lav Xias thiab no ces tam sim no yawg Donald Trump yuav tab tom los tawm tsam cov no thiab yawg kuj tau hais tawv qhawv hais tias yog thaum twg yawg tau ua tus coj tus loj lawm ces lub teb lub chaw yog yawg kav lawm ces lub ntiaj teb no kev tsov rog yuav tsis muaj li thiab. Qhov no yog qhov ua rau ntiaj teb lawv ntshai thiab lawv tam sim no Lav Xias kuj ntshai nyob ntsam Donald Trump tau ua tus coj. Vim rau qhov tias Donald Trump thiab Putin nkawd kuj yog phooj ywg, nkawd kuj yog ob tug zoo phooj zoo ywg thiab, tiam sis thaum kev tsov kev rog tuaj, kev yeeb ncuab tawm tuaj lawm ces ntshe phooj ywg kev phooj ywg yuav tsis zoo li qub. Vim Donald Trump no yog ib tug uas siab txiav txim siab sai sai no na. Ces yog li pog uas Kamala li peb tau pom no yog pog yog ib tug uas coj tau hauv lub teb chaws Amelikas pub pej xeem muaj noj muaj hnav los yog coj tau zoo rau pej xeem xwb, tiam sis ntiaj teb luag tsis ntshai li ces yog li ntiaj teb luag noj tau no ces tam sim no ntiaj teb luag saib ntsoov cov no sib tw xwb ces tam sim no ntiaj teb luag ntshai ces ntshai Donald Trump dua li ntshai Joe Biden thiab ntshai uas Kamala no. Ces qhov no yog qhov uas ntiaj teb tau muab tshaj tawm tuaj los yog tam sim no ntiaj teb txoj kev xaiv no ces lawv yuav ntshai nyob li tsam Donald Trump tau ua tus coj. Ces ntiaj teb mas lawv yeej koom tes nrog rau Donald Trump, lawv lam hais tias lawv xav kom Donald Trump nce tau ua tus coj xwb, lub ncauj hais li ntawd xwb tiam sis lub siab mas twb yog ntshai, ntshai tsam li nce tau los ua nom lawm ces yog yus thuam luag ces luag yuav rau txim rau yus lub teb chaws ces yus lam qhuas xwb, tab sis qhov tseeb tiag ces yog qhov ntshai. Ces yog li nyob rau tam sim no ces pog Kamala no pog yuav rov qab tsa ib rooj kev sib tw los yog tsa ib qhov chaw sib tw ntxiv seb leej twg ho tau pov npav ntau dua, seb Donald Trump tau ntau dua los yog pog tau ntau dua, tiam sis Donald Trump tsis kam txog tej no lawm na. Donald Trump hais tias tej no tsis tseem ceeb rau yawg pes tsawg, ces tej no yog tej uas khib nyiab xwb ces yawg tsis tseem ceeb rau yawg ces yawg yuav tsum siv lub sij hawm tom kawg kiag es xaiv kiag ib tug coj lawm mas yawg mam li los mus twv. Yog hais tias lawv pov npav tsawg rau yawg es yawg ho tsis tau xaiv los puas chawj, yog tias yawg tau xaiv ces tau xaiv rau thaum kawg. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau lub sij hawm yawg los mus ua tus coj no ces yog li qhov teeb meem no thiaj li ua rau tam sim no ntiaj teb ua zog koog no na. Ces yog li tam sim no Suav thiaj li los tawm tsam rau lub caij nyoog no ces ceev hais txog qhov tias Suav tawm tsam Amelikas no. Ces tam sim no Suav tawm tsam ces ceev kom Suav tau nce qib vim rau qhov tias Suav paub hais tias Amelikas tus nom tab tom yuav nce qib los yog lub teb chaws Amelikas yuav tab tom hloov pauv txoj cai no ces Suav ntshai tsam Suav raug plaub raug ntug ces tam sim no Suav tab tom los mus ua plaub ua ntug tab tom los mus tawm tsam rau Amelikas kom Suav nce qib rau qhov no. Yog txij thaum uas Donald Trump tau ua nom tiag tiag no ces Suav yuav tsis ntshai pes tsawg lawm, vim rau qhov tias twb dhau lub sij hawm kub kub lawm. Ces Suav tsuas yog tos ntsoov thaum Joe Biden tseem tau nom tau tswv, Joe Biden tseem muaj txoj kev qog qeb tsawv thiab no ces Joe Biden tseem ua tsis tau nyaum pes tsawg npaum Donald Trump ces Suav tab tom nce qhov no ces Suav yuav muab qhov no coj los ua chaw tiag taw kom Suav nce tau ib qib mus raws li kev lag luam thiab kev nyiaj kev txiaj na. Tiam sis tam sim no ze ze lub sij hawm Donald Trump thiab uas pog uas Kamala no nkawd txoj kev sib tw los mus txog lawm lauj no ces tam sim no Suav kuj ntshai qhov no ces tam sim no nej twb paub hais tias Suav twb los mus tawm tsam rau Lav Xias lawm thiab na. Ces qhov Suav tawm tsam Lav Xias no Suav paub hais tias tam sim no Joe Biden tsis tau ua lawm ces lub teb chaws Amelikas txoj cai yuav nruj tshaj qub no ces yog tias Joe Biden poob lawm no ces yog li nej paub hais tias tam sim no Donald Trump thiab pog no nkawd sib tw ua, ob tug no yog ob tug ntxub ntxaug Suav na, tsis muaj kev koom tes nrog Suav no ces yog Suav tseem tawv cov nyom thiab ces Suav lub teb chaws yuav raug txim nyab no ces qhov no ces tam sim no Suav thiaj li lam tau lam ua txuj rov qab los mus tawm tsam Lav Xias tsis pab Lav Xias na, es txiav kev phooj kev ywg txiav kev laj kev luam tag nrho no ces tam sim no Suav ua qhov no yog txhaws rau kom Suav lub teb chaws tiaj tus, Suav lub teb chaws ywj pheej xwb na. Ces nej pom Suav yeej tsis kam mus tawm tsam, Suav kuj yog ib lub uas tsis kam mus tua lawm lub teb chaws saib ntsoov Amelikas xwb. Yog hnub twg tsis muaj Amelikas ces Suav ces xyuas tag nrho cov teb chaws tam sim no Suav xav tau ntawd no. Qhov no yog qhov tseeb tseeb, qhov no yog ib qho uas meej tseeb ntawm Suav, vim Suav txoj kev coj noj coj ua ces Suav tsuas yog saib ntsoov tus coj los yog tus loj xwb no. Yog tsis muaj tus loj lawm Suav yog tus loj thiab no ces Suav yuav kav tag nrho ntag. Vim rau qhov tam sim no Lav Xias twb tsis muaj zog txaus li cov uas ntaub ntawv tau hais txog kev tsov rog ntawm Lav Xias thiab Ukraine ntawd na. Ukraine twb tuaj tua thiab tuaj tawm tsam txeeb tau Lav Xias ntau heev lawm, tab sis Lav Xias twb ua tsis tau li cas. Tam sim no Lav Xias riam phom tsawg heev thiab nyiaj txiag poob nqi tag nrho na, nyiaj no tsis muaj nqi mus yuav tsis tau riam phom tseem ceeb. Ho nyob li tib neeg tej tub rog lawv tsis muaj txaus riam phom, tsis muaj cov mos txwv tua kev ncua deb ces lawv yeej tsis kam mus sib tua thiab na. Lawv tsuas lam mus raws li txoj kev yuam qhuab yuam xwb ces lawv mus txog tom tshav rog ces lawv lam tau lam nkaum laim phom tua dog tua dig ces lawv cia li chawj thov es raug ntes xwb na. Ces lawv twb tsis kam tua li na, vim rau qhov tias lawv twb paub lawv cov riam phom txawm tua los lawv yeej tua tsis yeej thiab no na. Ces yog li tam sim no ces Suav thiab Lav Xias nkawd ntshai txog qhov tias Donald Trump nce tau ua tus loj thiab no na. Ces qhov no yog qhov uas tam sim no ntiaj teb muaj kev txhawj xeeb txog txoj kev sib tw nom nyob rau Amelikas teb. Ces nyob li ntawm pog Kamala no ces yog ib tug uas, pog no yog ib tug uas coj tau zoo kawg li thiab mas coj tau zoo tiam sis lub ncauj tsis nrov lub ncauj tsis heev no ces ntiaj teb luag tsis ceeb tsis ntshai. Yog ib tug neeg nyaum lub qhov ncauj heev thiab lub siab heev thiab hais tau ua tau no ces ntiaj teb luag ntshai dua. Nyob li ntawm lub txoj kev nplua nuj no na, yog pog Kamala no txawm coj tau lub teb chaws Amelikas vam meej nce qib txog ntawm nyiaj txiag no los yuav tsis ntshai vim rau qhov tias tej kev lag luam xwb luag yuav tsis ntshai npaum li tus neeg uas lub siab tawv, lub siab nyaum los yog lub qhov ncauj heev no na. Ces yog li tam sim no peb pom Donald Trump yog ib tug uas tam sim no muaj tib neeg phem tuaj muab yawg txo thiab yawg tua ntau ntau zaug lawm tiam sis yawg kuj tseem tau paub tias tsis yog zaum ib zaum ob xwb, yawg tseem yuav raug tua rov qab rau zaum ob zaum peb zaum plaub mus thiab los kuj tsis paub vim rau qhov tib neeg lawv ntshai yawg tau ua tus coj vim yog tias yawg tau ua tus coj lawm ces kev cai hloov pauv tag nrho yuav tsis zoo li qub no ces yog li ntiaj teb tsis nyiam qhov no ces luag thiaj li tau muaj cov neeg ntiav cov neeg phem no tuaj muab yawg tua pov tseg no tiam sis tua tsis tau yawg thiab. Yawg kuj yog ib tug uas keej kawg li thiab muaj tub rog nrog ncig thiab no ces sawv daws kuj tua tsis tau yawg no. Qhov no yog qhov teeb meem ntawm uas ntiaj teb txoj kev ntshai na. Ces qhov no kuv muab tham rau peb mloog li no ces nej twb pom Amelikas twb pab tau ntau lub teb chaws cov kev uas tam sim no tab tom ua tsov rog zoo li uas teb chaws Israel, Hamas los yog Ukraine, Russia. Cov kev sib tua sib tshiab ntawd yog ib co teb chaws uas luag muaj nom muaj zoo tswm, ces Amelikas twb nqis tes tiv thaiv cov no tag nrho no. Ces yog lawv tsis saib Amelikas, Amelikas tso cai thaum twg ces lawv lwj puas tsuaj thaum ntawd xwb, tab sis Amelikas los tsis pub tej no tshwm sim loj tuaj, tsis pub tej no ua kom ntiaj teb cov pej xeem muaj kev ceeb ntshai. Qhov no yog qhov uas tam sim no hauv teb chaws Amelikas txiav txim xwb na. Ces kuv muab tham rau peb sawv daws mloog li no, es qhov kev sib xaiv nom xaiv tswv ua rau ntiaj teb muaj kev uas ceeb ntshai los txog kev tsov rog ntawm Ukraine lawv los kev sib ntaus sib tua tam sim no ntxhov qhov niab twb vim yog nyob rau ntawm Amelikas tab tom sib tw txog nom tswv, sib tw txog tus coj. Ces paub hais tias thaum ib tug nce los ua tshiab lawm ces yuav muaj ib txoj kev cai hloov pauv tshiab ces kev tsov rog no yuav tsis zoo li qub lawm no. Ces qhov no yog qhov ua rau tam sim no Suav Lavxias nkawd yog ob tug uas ceeb loj rau ntiaj teb. Cov kuv muab tham rau peb mloog li no xwb, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo rau sawv daws.